Jadi begitu ya. Nah makanya Nabi pun diperjalankan oleh Allah naik ke langit bukanlah sembarangan, bakawal betul. Sebelum Nabi berangkat Isra dan Mi'raj, ibu-ibu, Nabi itu dibedah dulu. Kenapa dibedah dulu? Karena ketika dia nak menghadap Allah harus bersih dia lahir dan batin. Hendak menghadap Allah mesti bersih lahir dan batin awak. Tak bisa bersih lahir awak saja, pakaian bersih, badan bersih, tempat bersih, tak cukup itu saja. Batin hawa hati awak ini pun mesti bersih, barulah dia sah menghadap Allah. Apa hadiahnya? Soalan. Jadi kalau kita buat nak Mi'raj, taklah apalah nak macam Nabi. Nabi Mi'raj, Isra Mi'raj dia umat ini macam mana? Lewat apa kita buat Mi'raj? Lewat solat. Taklah apalah macam Nabi kita Isra Mi'raj ya. Dan kang ibu kang aku nak Isra Mi'raj aku. Jangan solat. Tak sah sembahyang kau kalau kaki kau masih cocah di lantai. Mi'raj tu naik ke langit, dia untuk saja badan kau di situ. Oh tak sah sembahyang kau, sembahyang tu mesti naik badan kau ke langit. Mana bisa begitu gitu? Ya kan, Bu? Nah, tak nak begitu maksud Mi'raj tu. Memang dalam sebuah kitab itu di tafsir itu dijelaskan. Apa kata Wahbah Az-Zuhaili? As-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu mi'rajnya orang beriman. Mi'raj itu apa artinya? Naik. Ikut tak naik-naik macam mana? Tak sembahyang lawak, tak salat itu. Tak begitu maksudnya. Bukan jasad itu yang mi'raj. Yang mi'raj itu apa, Bu? Rohani kita. Ruh kita yang naik menghadap Allah. Begitu maksudnya. Jadi supaya khusyuk salat kita ni, jangan hanya kita membersihkan tubuh kita saja, mengangkat hadas besar kecilnya saja, membersihkan pakaian sama tempat. Bukan hanya itu saja yang dibersihkan. Kalau nak bertambah khusyuk kita, Bu, bersihkan hati. Maka jangan heran kita kenapa hari ini ibu-ibu yang dirahmati Allah, solat kita tak berkualitas, khusyuknya yang payah. Kenapa? Karena hati kita tidak bersih, mungkin masih ada kotornya. Mohon maaf. Mengapa sampai hari ini solat kita mengambang? Bukan tak tiap hari kita solat, tiap hari. Zuhur hari ini, besok zuhur, lusa zuhur juga. Sepanjang masih ada murawak, main terus sudah zuhur ni. Asal pun begitu juga, kuliling tiap hari. Tapi mengapa solatnya begitu juga? Apa masalah? Kan begitu? Maka ibu yang dirahmati Allah, lewat peringatan Isra Mi'raj dan singkat ni, kalau nak kita khusyuk, Bu, bersihkanlah hati. Jangan lahir saja dibersihkan. Batin kita ni pun mesti bersih. Sebagaimana Nabi ketika nak berangkat Isra Mi'raj dibedah oleh malaikat Jibril dan dibersihkan hati. Berangkat dia, berjumpa dia dengan Allah. Awak begitu. Makanya payah kita khusyukkan itu. Persoalan hati ni masih belum beres. Dekat dongki masih ada, sombong di hati masih ada, hasud masih ada, egois jangan tanya, onak-monang, sifat-sifat musubiah itu masih ada. Macam mana? Makanya payah kita khusyuk. Kenapa? Karena sifat-sifat itu masih memendam di dalam hati ini, mengganggu itu. Itulah mengganggu juga. Jadi polan-polan itu kalau nak solat awak menghadap Allah, tak ada lagi itu. Hanya Engkau ya Allah, baru dapat. Baru dapat khusyuk. Kalau teorinya gampang, mempraktekannya susah. Apalagi kalau sempat hati kita ini punya penyakit payah memaafkan. Ya kan? Begitu kita nak solat lewat kawan lo putih punya baik awak
Waktu awak nak mengangkat takbir itu masih aman. Begitu sudah talang kumina talau data dokap ni kaki tangan ni talintas balik kawan ni tagambah dia tenang boleh wajahan sebi kan. Nah dah tak khusyuk itu. Itu persoalan dulu mukanya payah kita khusyuk. Itu masalah. Maka membersihkan hati ini bulan-bulan. Minta sama Allah. Salah satu itu penguat hati apa supaya mendapat hidayah dan cahaya. Begitu kita habis solat tahajud malam, Allahumma ja'al fi qalbi nura. Ya Allah, jadikan dalam hatiku ini cahaya. Itu satu minta Allah. Di muka aku ini cahaya Allah, samping kananku cahaya, samping kiriku cahaya, belakangku cahaya Allah, atasku cahaya, bawahku cahaya, sekelilingku cahaya ya Allah. Mau lama. Itu minta gitu. Solat tahajud tu dah. Jadi solat ni sebenarnya tak main sembahyang. Kenapa tak main? Bayangkan leh, semua wahyu Allah untuk memerintahkan sesuatu itu lewat Jibril alaihissalam. Zakat wahyu turun, haji wahyu turun, apalagi puasa wahyu turun, solat naik langsung. Hebatnya solatnya. Puasa setahun sekali je. Solat tiap hari. Berarti dia bukan perintah yang sederhana. Dia perintah yang sifatnya luar biasa. Langsung Allah yang mengamanahkan. Itu yang lain. Keutamaan itu ini kunci sembahyang. Asalkan solat kita beres, tak apalah dikira nan lain. Betul kok. Yang ku cakapkan ni hadis. Asal beres solat kita, puasa pun ada kurang-kurangnya aman. Amal-amal lain kurang-kurang sikit aman. Kenapa? Solatnya aman. Tapi memang kena nambah tu. Sekalipun tiap hari kita kerjakan solat ni, tetap ada saja yang kurang. Tadi mana? Tadi dah solat, dah puasa rakaat pertama kedua tu. Saya baikkan ketiga malu tu belum awak tu. Ulah aku tu sakit. Ini bulan puasa kan? Malu tu bawa tu. Udah mantap betul ada sembahyang tu. Buam betul bulan habis. Ya kan? Awak pelatah pula keluar pelatah batal sembahyang. Habis. Syukur-syukur mama kau saya bilang kan ya kan, hilang itu satu tu kan. Oh mak kau tu habis tambah. Kosong tak sebutkan di tong sembahyang, kontan batal. Dia pelatah, tak bisa menuahkan aneh. Habis bungkas selesai sembahyang tu, semua itu. Ya kan? Istilah seolah-olah itu atau begitu lah itu. Karena ada kini pun nemu alat tahayat. Ada itu penyanyi ada putih di Facebook asal kenapa malatah ini kawan ni cuma ada biasa itu malatah orang penyakit itu. Jadi begitulah. Jadi kita walau tiap tahun, tiap hari kita walaulah kehusuan kita. Tak nampaklah payah. Cuman memang menyebutkan saya sonam. Kenapa ini ke persoalan hati? Persoalan hati ini tak mudah. Apalagi dalam sakit. Mohon Ustaz. Mohon. Kenapa? Memang susah aku memaafkan sekolah itu. Kalau yang lain-lain itu masih bisa aku maafkan. Tapi kalau dia ini memang kenal lain, aku rasa agak aneh. Berusaha aku menghilangkan, tak juga hilang. Tetap ada bekas di hatiku ni. Aku dah berdoa ni kepada Allah, ya Allah, aku maafkan. Tetap juga datang. Dan itu manusia. Nabi Muhammad SAW pernahnya beliau tergores hati. Apa yang beliau menyebabkan beliau tergores hatinya? Gara-gara pamannya Hamzah dibunuh, jantungnya dikeluarkan, dimakan pula oleh si Hindun. Jadi kebetulan waktu butuh Makkah, Nabi berangkat dari Madinah ke Makkah. Orang-orang kafir Quraisy yang merasa ketakutan ini berhamburan semua. Takut kena balas dulu ya Muhammad sama gitu. Menyuruh memang gitu. Termasuk dari membunuh Hamzah.
Ternyata bu Nabi bukan anak balas dendam, anak berangkat haji itu. Maulah disampaikan sama mereka, kamu aman, asalkan tak kamu ajak orang aman, semuanya aman. Maka tertadiklah mereka memeluk Islam, termasuk yang membunuh Hamzah. Sesudah dia masuk Islam itu kata apa kata Nabi? Minta tolong aku sama kau, janganlah pernah kau melintas di hadapanku lagi. Walaupun nampak kau kata jauhlah dari aku, jauh. Kenapa? Asalkan tak nampak Nabi mukanya, tak bayang Nabi sama Hamzah paman. Inilah nak membunuh pamanku sampai menjungkil jantungnya. Kan terasa sakit hati ya. Aduh, manusia ini memang. Caranya macam mana? Ya Allah, jangan jumpa sama orang yang payah aku memaafkan ya Allah. Walaupun dia sudah memaafkan, tapi masih membongkaskan. Jauhkan aku dari bayangan ya Allah. Usahakan dia bayangan itu kalau jangan nampak. Biar taubat juga tiawak kan. Jadi makanya ibu yang dirahmati Allah itu manusiawi ya. Itu manusiawi. Dah. Ya sanang khusus itu kan. Tambah ilmunya kan. Sanang khusus itu kan. Apa itu? Bersihkan hati. Itu aja.